abang chini ma? Ne henlo ke Lalta Ronghangpi. Ha? Mentu si nangkok bethedetlo. Lockdown arji keding o tangdele, kecho kedolok tangdele. Ai, tema. Kopu jilang. Chingki tangdetlo ke akop le the-o sita, chepon nangkokpo ke ke. O salai kop kethe kebi pulang ang girlfriend aphanta. Kopulo sarpi. Aphi-ong nangkop the-ongpo. Ne arta ta dobomlo. Nangcheponpinpo non. Chok ne ke nang alinglo. Cholo ante alam pong ra nanglo hem le damang ho. Da. Da bang ho. Pater ra titira. Oi ko, kosonlo? SS ke pass pass chilo ko. Pine class si dunlonglo bon ko ta. Oh, ko ne ta lasonlo, ekdom admission cho-endun pamelo, korjang kimi kimi cholangdunlongpo pulo. Oi bang ke lockdown ingsamri. Ne lason tholo tiko. Ke fail ongsi ne girlfriend ta, nang edit kangbup khangjanglo. Asa kimi cholangji pulo. Cholo komari tu dak ke. Oh, jo, ne lam chethan ko. Result kosonlo ko nang ke? Pulo, jene tene. Menun chelo. Ta, cholo party ke ave ma, ingsamri ke. Lockdown le na poisa lo tangka ta ave. Lapen ajara chonam un-e ho, ador keso. Hor le adam keso ko. Chonam un-e. Hor ke lo ke bong klik ave mati ko. Lale junam rong nangpo ho. La mati lo ko. Rongpi hem hor mati lo da. He ka, dana ne dak ke. Ne prank chevar thip le lockdown sek poisa ave pu chinilo bo nang ta. Tamu netum ta kule ju no hok ta. Prank chebidun thi. Lap kuri lo. Terang hem hor mati lo da. Oh, dak mati lo. Da, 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 da. Telong le phol le kasu chongthi dun rong sante. Four wheeler humi nangle-etpo. Ipi phol le kecham si to da pen tang kelang ma. Tangpo ti ho ketong thekthelo, hai re re ho nang ta. Cham ser serang hoi anda kangchir. Choklo ti ho, ne tunpo tanglote. Ako duty ta ke bar nangpo ke derlo. Amo vangve duty lo tangka ning on van thekthe le. Lason puri no, nangvanpi tangbomlo bo. Hala nang sardum ke ko-an ne tangka kevan thek nang ke thangta avelo. Choklo, nang soi dun no, ha serial chelang mo serial apor. Nang toi de pina dampo he. Ais tema. Teronpi atum hai ke hai. Eh, ko, to ok kali nang lo tha. Ha? Sa? Sala nang nang ya. Ok le jorong. He ko, non ke gari vek tum tari ulu. Idu nang pale lele. Lasi ne ke phok chu jorong lo. He, kalang ma. Oh. Lasi ali do muji le sa. Ko-an lo ponji ke? Ador ke 300 ko anta. Eh, tangka mathang lo sa. Tangka? Konat tangka lo nanglong kedo ke? Eh, parnisi tovar dambom ahut longlok sa. Ne poisa ma pi ma ko. Eh, ka, konat tangka ma nangchitin thar parnisi ta ha nangchitidun. Kon pilo ne thon dam. Oh, hello sir. Kosonlo, checking aphan parve ma pini ke ho? Vangvelo ko, lockdown ese ke, phok si chojor rongpo, lasi ale domu. Ha, ha, ha. Matthew Sensar nang ke ante. Chok ti. Ante, nanglar ke ma lo pini vangpo ke? Eh, Ingti sir si vang thok ko, isi ko, chere dun chatu. Oi, ta, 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 chokji, chokji. Ta, ta. Dei sir ho ante ho. Oi, ta, ta. Go Corona, go. Go Corona, go, go, go Corona, go, go, go Corona, go. Chalo nang ke. Kasu le thi pare ke. Ante news along pi ateng ke kasu thip nangji pu mati ko. Hut. News along kepi kalilo lake hem alongsi thip nangji, dak tovar along kali. Oh, ne chinidetlo ko, bang atum thip ra sini ta thip tung ra lo. Ko lapu ke nang haning cham nangtin kokpo chinilo bo. Ha hem le thip ta mana. Oh, to. Oka, phang pen ha. Ilin 300 ko. Ha? Pon pe ma. Kopilo, konatlo, kosonlo. 300 bo ke. Lockdown pulo ko, lasi ador surelo. Eh, ko te jirpo mati to, 200 pen pen denu. 300 ko, pon pe ma, pon pe dam. Thet, ta pon sala. Dong ni sala. Hello? Rongphar kali ma la ho? Oh, kalang, mane ho? Ne ho, SP sir ho. Oh, sir, kardom, kardom, sir. Pisi checking point along nanglele reklo? Sir, nangkebarlo, nangkebarlo jo. Non 10 minute angbong nanglelo. 10 minute angbong nanglele pulote nang sakuri nangkethanlo. Nanglelo, sir, nanglelo, nanglelo. Pi ke ma la chokang bo gente. Mo ne nangchokpo, duty kedam atum. Ori so, halang ho. Pilo ko, Bibe? Oi ko, ne son alam arjulong ti. Nang arloso chevan-etlo pute. Konat pensi karjulong mati ko monit ta. Bang hajar chethan hur si karjulong ne ta. Chevandetlo, lockdown ahut keso ta phi-ong bat-ong mati ko. Mo phi-en ongledet na pulo. Chok ko nang ke. Lockdown ahut arloso chevan thu amat tangka ta save thu-o pu ko. Netum aphan son ne aning nangdok bang avelo ko, laso pirthe jutkok ta. Ningje ta barem na ko, konatsi kavedetji ma. An abong ale pi ami api ha Bihari pi an ke-ong le nang ta. Oh, parok pi parok pa ta mo longledet na pulo ti ko. He ko, ningje ta barem na. Kedam lake mo chingki thu na. Oh, tangte. Arni song ho. Dei. Dei. Nangle chitlo? Oh, sir. Nangle chitlo. Apor ateng lo bo sir, nangle ke? Choklo. Pini gari license kave atum aphan le nepdun rong a. Chok sir. Gari kagos kave atum dopik lang. Ja ho sir. Arak ki doma dha. Tham bang theklong lok masi sun choklo sir. Gari ta ihum. Abang hang pini ke pho pho ke latum ta. Khom le koson la kachingdoi pu ke nang ta buji nai ko. Hoi. Haba long tong ne. Nang ong hem pen sir. Oh, nangtum arak ki la. Angko police aphan chelem rok la. Eh, sir. Non risomar angko le junje te comment. Tu sini je porong la. Are, are, nangtum SP sir aphan thak de. Itum ke mayo ko Drink and drive case along nangthap lam nai ma nangtum hot. Koson lo? Sir, netum ke gari ta nangkangdoi, netum ke gari ta ve. Apu kali lo latum pro kilo. Thengo. Lapu lang sir. Lang sir. Cheteng kam nila. Cheteng kam nila. Asap. Domo, domo. Pasama, gari bang, biko, domo. Mo ne ta SP chepaman la. Domo.